Halo teman-teman, sekarang lagi mau ajak kontrol Ade nih karena batuk. Ade bawa ke dokter anak. Kebetulan ada mainan ini ya, sama Alia lagi pada main. Seru banget kayaknya ya. Mudah-mudahan penyakitnya tuh tinggalin aja di sini. Gara-gara lupa gara-gara mainan. Pasal. Mana? Sini. Pegangin sini. Yuk sini yuk, yuk sini. Yuk. Ajarin. Ini jembatannya. Jari. Ya. Oh, hati-hati pegangan. Ini sungai. Wah, ada sungai. Wah, hati-hati deh. Pak. Halo. Hati-hati ya. Iya, Adek dipanggil. Ayo mau kemana? Ayo mau kemana? Lihat, lihat berani dia. Kejar lagi ke sini. Ayo ke situ. Ayo. Wish. Wish. Wish, lihat. Lihat. Wish. Ayo mau kemana lagi? Kejar lagi ke sini nih. Wait, bawa dia. Ini nih. Kemana? Wait. Mana ya? Mana ya? Mana ya? Halo. Papi tolong. Gak boleh teriak-teriak. Hop. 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 Guys. Ayo. Ulang. Ayo. Di sini. Oke, silahkan boleh. Naik dong. Ayo. Hop. Hop. Berani, ayo jangan dipegangin. Pengen di situ. Boleh, turun lagi dong. Nggak ada guys. Wih, 1, 2, 3. Wih. Salah. Hei, ya kabur. Nih, ayo deh, ke bawah. Wih. Ayo. Kabur sana kan. Ayo. Mana yuk, ada mau katanya. Lihat, nih, ada mau perosotan katanya. Balapan. Wih, balapan guys. Balapan guys, siapa yang menang guys? Ayo, komentar dukung yang mana? Wih, ya Icam. Ada hati-hati. Guys, ayo adek, ayo maju terus. Ayo terus. Mendaki, ada mendaki, ya terus. Ayo sini pegangin papi. Ada tahu sendiri. Oh, bisa sendiri, nggak mau katanya guys, nggak mau dipegangin dia. Sama. Oke, naik. Hai, akhirnya. Sampai puncak. Tolong megangin. Boleh. Lihat ini. Woi. Naik. Di sini. Kemana? Oke, ada hiu, awas ada hiu, ada ikan hiu, awas ada ikan hiu. Awas ada ikan hiu, awas guys, iya di sana ada ikan hiu. Iya, hati-hati ya. Oh, ada yang minta tolong guys. Woi, apa emang ada apa? Ada hiu. Mana hiu? Iya. Aku diculik. Culik. Aduh, akhirnya. Emang ada hiu di mana, woi? Di situ. Di situ ada ikan hiu.
Serasa bukan di dokter ya, padahal ini dia lagi di dokter ngantar Dede Arsyad nih yang lagi batuk katanya. Batuknya itu guys, dari pagi sampai malam tuh nggak berhenti. Wah. Apa? Woi, lihat aku guys. Woi, hati-hati guys. Ada hiu. Ya tolong. Tolong ada hiu. Tolong ada hiu. Tidak, saya. Weh, ini mau kemana weh? Mana? Awas di sini ada hiu. Woi, lihat. Ngapain tuh? Woi, pelan-pelan. Ayo. Takut dia campur takut. Berhasil juga. 8, 1, 2, 3. Aku menang. Nih guys, baru pulang dari dokternya tuh. Obatnya lihat. Obatnya ada 1 biji karena batuk doang ya. Doain Dede Arsyadnya cepet sembuh ya guys. Sama Mami, sama AA. Halo AA, udah antar adek. Ya, pulang. Ngapa? Come on guys. Kita pulang. Sehat ya Dek ya. Sehat ya, Dek. Dia mau balon. Udah lihat-lihat. Nabung ya ya. Kita mau kemana emang? Pulang. Come on. Yuk, siap. Masuk mobil. Kita cuci mobil dulu ya. Sampai jumpa. Dah.